deficiency syndrome นะครับโรคเอดส์นี่ก็คือโรคที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่อง caused by HIV เกิดขึ้นเพราะเชื้อ HIV HIV stands for hair is vanishing ไม่ใช่แปลว่าผมมันนะครับ human immunodeficiency virus นะครับก็ย่อมาจาก human immunodeficiency from the word immunodeficiency it will cause your immune system to be deficient นะครับ immunodeficiency ก็คือภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยมันทำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันมันบกพร่องมันลดลง that's why 8 patients die from severe infection เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยมักจะตายจากการติดเชื้ออย่างรุนแรง there's an HIV protocol wherein 25 HIV patients 20 are males 5 are femalesนะครับข้อมูลเกี่ยวกับ HIV โปรโตคอลนี่ก็คือผู้ป่วย HIV 25 ราย 20 รายเป็นผู้ชาย 5 รายเป็นผู้หญิง They were given 2 capsules of transfer factor plus this is the plus for 7 days imagine only 14 capsules พวกเขาได้ transfer factor plus วันละ 2 แคปซูลเป็นเวลา 7 วัน and 10 patients were given cycloferon this is a drug for HIV for 14 days แล้วก็ผู้ป่วยอีก 10 คนเนี่ยให้8 โดสของไซโคลเฟอรอนเป็นเวลา 14 วัน and here's the result ผลออกมาก็คือ patients who were given transfer factor plus 2 capsules for 7 days คนที่ได้ transfer factor plus นะครับวันละ 2 เม็ดเป็นเวลา 7 วัน resulted in substantial improvements of the immune indices increase in lymphocytes increase in T helper cells increase in cytotoxic T cells increase in immunoglobulins increase in cytokinesแล้วก็ปรากฏผลชัดว่ามีดัชนีชี้วัดระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นทั้งในลิมโฟไซต์ T helper cell cytotoxic C cell immunoglobulin และ cytokines so because of the high incidence of HIV here you have a lot of potential customers เพราะว่าเรามีกรณีผู้ติดเชื้อ HIV เยอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมีลูกค้าก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน Our transfer factor plus will definitely help HIV patients transfer factor plus เนี่ยช่วยผู้ป่วย HIV ได้มากครับ malignancy นะครับการเป็นพวกเลือดงอก You know what's the meaning of malignancy? It means cancer. นะครับ malignancy ก็คือเนื้อร้ายเนื้อมะเร็งนี่แหละ This is a study by Dr. Pizza et al. นะครับนี่ก็เป็นการศึกษาของดร. Pizza He made a lot of study on cancer. เขาทำการศึกษามากมายนะครับเกี่ยวกับมะเร็ง What is the number 1 cancer here in Thailand? ประเทศไทยนี่มะเร็งอันดับ 1คืออะไรครับ Do you happen to know? In the Philippines, เรารู้สถิติไหม it used to be lung cancer. ในฟิลิปปินส์เมื่อก่อนนี่คือรังมะ But เร็ง because smoking is already banned in major cities in the Philippines, lung cancer incidence went down. การสูบบุหรี่ในฟิลิปปินส์ในหลายๆที่นี่ก็เป็นเรื่องต้องห้ามนะครับการเกิดมะเร็งปอด Any doctor around here? ในห้องนี้มีแพทย์ไหมครับ Any doctor? No doctor มีแพทย์อยู่ในนี้ไหมครับ Okay. So probably in the Philippines, the number 1 cancer is breast cancer. ที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้มะเร็งอันดับ 1ก็อาจจะเป็นมะเร็งทรวงอก Do you know why breast cancer is prevailing? รู้ไหมครับว่าทำไมมะเร็งทรวงอกเริ่ม Do you have a lot เป็น of กันมาก breast ขึ้น cancer patients here? เรามีผู้ป่วยมะเร็งทรวงอกเยอะไหมครับในประเทศไทย เยอะ Yeah? You have lots of breast cancer? เรามีผู้ป่วยมะเร็งทรวงอกเยอะใช่ไหมครับ In the Philippines, it's prevalent. I'm a breast cancer specialist, so I even get as young as 18 years old with breast นะค cancer. รับในฟิลิปปินส์ในการเป็นมะเร็งทรวงอกนี่ค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างมากผมมีผู้ป่วยมะเร็งทรวงอกบางคนที่อายุเพียง 18 ปีเท่านั้นเอง Do you know what's the cause of breast cancer? รู้ไหมครับว่าอะไรคือสาเหตุของมะเร็งทรวงอก One of the major risk factor of breast cancer is actually, I would say hormone related. It's early menarche. นะครับ Menarche means first day of menstruation. นะครับสาเหตุหนึ่งของการที่เป็นมะเร็งทรวงอกเนี่ยมันแน่นอนครับมันคงจะเกี่ยวกับฮอร์โมนก็คืออาจจะเกี่ยวกับการที่เด็กผู้หญิงสมัยนี้มีประจำเดือนไวขึ้น Who's the oldest woman in the crowd? ใครในห้องนี้อายุมากที่สุด Who's the most senior citizen คุณ here? สุภาพสตรีที่อายุสูงสุดช่วยยกมือหน่อยครับใครจะกล้ายก They're all 15. 50s, I heard 50s or 60s. Anybody 60s? No, they say they're all 15s. 15s. When was your first day of menstruation? At what age? แล้วตอบนี้ครับตอนในยุคของเราเนี่ยในยุคนั้นเราเริ่มมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ท่านที่อายุเหลือน้อยหน่อย 15 15
17 13, 13 15, 15, 16, 17. That is the age of menstruation before. นั่นคือ But ก่อนหน้า now, นี้นะครับ look ส at ถิติ our little daughter, little girls. What is the age of menstruation now? นั้นเมื่อก่อนเนี่ยอายุเด็กผู้หญิงมีประจำเดือน13 14 15 16ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ 10 10, 11, 12. 10 ขวบ 11 ขวบ 12 ขวบ Why is that so? Did God made it that way? ครับทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับมันเกิดอะไร Within just one generation, before their menstruation is 15, 16, 17, but now it is 9, 10, 11. แค่ช่วงอายุคนเดียวทำไมวัยครับ What ของเด็ก must ผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วขึ้น have ทำไม gone wrong? มันเกิดอะไรขึ้นครับในช่วงหนึ่งอายุคนที่ผ่าน from food From food, from maybe? food อาจจะเป็นไปได้ครับ Are you fond of chicken, fried chicken? ชอบทอดไหม Oh, very delicious fried chicken. In the Philippines, we have Jollibee, just like a major competitor of McDonald's. นะครับที่ฟิลิปปินส์ชาลิบี They have this they call it chicken joy. Oh, very delicious. The skin is so crispy. นะครับที่ฟิลิปปินส์นี่ก็จะมีไก่ทอดที่แบบหนังกรอบ Used to be we grow chicken how many days? 120 days. เมื่อก่อนนี้เวลาเราเลี้ยงไก่กว่าจะโตนี่ไก่บ้านนี่120 วันใช่ไหมครับ But now the chicken we give hormones, we give antibiotics, we give food enhancers. We grow chicken how many days? 1 month, 30 days, แต่ปัจจุบันเนี่ย 45 days. ไก่ที่เราเลี้ยงในฟาร์มเนี่ย30 วันครับใส่ฮอร์โมนใส่ยาเร่งโตอะไรทั้งอย่าง The latest I heard, even 18 days, they can grow adult chicken by giving injections of hormones. ปัจจุบันนี้ได้ยินมาว่าเลี้ยงไก่ให้โตเต็มที่พร้อมจำหน่ายเชื่อจำหน่ายใน18 วันก็ทำกันแล้วครับ So the chicken becomes the fried chicken, ไก่พวกนี้ก็ไปเป็นไก่ทอด and your cute little girl ate the chicken. แล้วก็ลูกรักของเราก็กินไก่ทอด So the hormones get into the system of this cute little girl, ฮอร์โมนก็เข้าไปในระบบของลูกๆของเรา and this cute little girl becomes adult very quickly. แล้วลูกๆของเราก็กลายเป็นเด็กที่โตเร็วกว่าวัย And because of that, early menarche or early menstruation is a risk for breast cancer. ด้วยเหตุนี้เป็นสาเหตุให้พวกเขามีประจำเดือนเร็วกว่าปกติก็เป็นต้นเหตุให้เกิดมะเร็งเต้านม That's why breast cancer is increasing nowadays. นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมมะเร็งเต้านมจึงเติบโตเร็วมาก What about melanoma? Do you know what is ๆ melanoma? เมลานอมารู้จักไหมครับ Cancer of the skin skin. What is in the skin? The black dot in the skin. นะครับจุดดำๆที่เกิดบนผิวเนี่ยมะเร็งผิวหนัง Melanin, from the word melanin, mole. นะครับพวกเม You ลานิ have น a ก็คื mole อ in your face? โมดิฟายเฟยได้ไหมฮะ You have a mole in your face? Yes. Not much. I don't see my face You face the mirror every day, right? Cancer of the mole is what you call melanoma. นะครับพวกเป็นมะเร็งที่เกิดจากพวกไฝพวกอะไรพวกนี้เขาเรียกเมลานอม Among Asians, it might not be that prevalent, but among Americans, it's very prevalent. คนเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ I'll แต่คน teach ตะวัน you ต how ก to diagnose melanoma. เดี๋ยวจะสอนว่าจะวินิจฉัยมะเร็งผิวหนังยังไง A mole is perfectly round most of the time. ถ้าปกติเนี่ยไฝมันก็จะกลมปกตินะครับ A, B, C of melanoma. นะครับ1 2 3 ABC เกี่ยวกับมะเร็ง A for asymmetry. When you slice the melanoma in half, it should be symmetrical. A for asymmetrical, meaning to say it is not equal in both sides. นะครับ A ก็คือ asymmetric คือสองข้างถ้าเราผ่าครึ่งแล้วมันไม่เท่ากัน Just like this one. เหมือนกับอันนี้ครับ You cut this into half. เรา Is it symmetrical? This is asymmetrical. ขีดเส้นผ่ากลางเราดูว่าทั้งซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันไหมรูปนี้มันไม่เท่ากันถ้าเราขีดเส้น B for borders. Look at the borders. A mole is perfectly round, but this one has irregular borders. นะครับถ้าเป็นไฝเนี่ยมันจะกลมใช่ไหมครับแต่นี่มันเป็นมะเร็งผิวหนังมันจะไม่กลมมันจะลักษณะเส้นขอบมันจะหยัก C for color. Look at the color. This is black, and this one is light brown. It's not perfectly one color. ๆนะครับ C ก็คือสีครับ color ดูนะครับว่ามันมีสี2สีตรงนี้ค่อนข้างจะสีน้ำตาลออกดำเข้มที่เหลือออกน้ำตาลอ่อน This is typical of melanoma. ๆนี่ก็คือลักษณะของมะเร็งผิวหนัง Among Philippines, we also get this kind of melanoma in the sole of the foot. นะครับที่ฟิลิปปินส์เรามีมะเร็งผิวหนังที่ฝ่าเท้า Mind you, this is notorious killer. It metastasizes to the brain very fast. นะครับนี่เป็นฆาตกรร้ายมากมันสามารถเคลื่อนตัวไปสู่สมองได้อย่างรวดเร็ว
According to Dr. Pisa, it can help. Transfer factor can help melanoma patients. ดรพิซซ่านี่ก็ทำการพิสูจน์แล้วว่า transfer factor plus สามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งผิวหนัง Do you also have cervical cancer here? มีมะเร็งปากมดลูกไหมครับ You've heard of the vaccine against cervical cancer? รู้จักวัคซีนป้อง Who กันมะเร็ง has ปาก been มดลูก vaccinated of cervical ใคร cancer เคยฉีด already? วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกบ้าง Nobody? ไม่มีใช่ไหม You had or not? เคยไหมครับ Oh, you should get vaccinated. It is life-saving. ควรจะไปฉีดวัคซีนนะครับมันช่วยชีวิตคุณได้ 70 to 80% of cervical cancer is caused by a virus known as HPV. นะครับมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยสาเหตุจากไวรัสที่เรียกว่า HPV HPV, human papilloma virus, in layman term, that's what you call wart. นะครับในภาษาชาวบ้านเรียกว่าหูดนะครับ human papilloma virus Oh, Tom, you've got a lot of wart in your face. Do you know that? No? What has to do with cervical cancer It has something to do with cervical cancer. How come the wart in the face is down there? Maybe you put your face underneath? Oh, maybe ไม่ต้องแปลนะเขาบอกว่าไอ้หูดที่มันเกิดทำให้เกิดมะเร็งมดลูกผมถามว่าไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่าเราหน้าคุณไปอยู่แถวนั้นมากแค่ไหนเขาบอกว่าI'm just kidding. So you better get vaccinated against cervical cancer because 70 to 80% is curable. เราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ human papilloma virus ได้ Actually, my father died of prostate cancer 4 years ago. ก็คุณพ่อผมเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมากเมื่อ4 ปีที่แล้ว But I've only met transfer factor 3 years ago. แต่ผมเพิ่งมาพบ transfer factor เมื่อ3 ปีที่แล้วหลังจากคุณพ่อเสียไปแล้ว Have I known it earlier? Probably my dad could have been alive by now. ถ้าผมรู้จัก transfer factor ก่อนหน้านี้ตอนนี้คุณพ่อผมก็น่าจะยังอยู่ Do you know what's the most important carcinogen for lung cancer? รู้ไหมครับว่าอะไรเป็นสารก่อมะเร็งที่ร้ายที่สุดสำหรับมะเร็งปอด Yes. บุหรี่ครับ Head and neck cancer. Do you have a lot of goiters here in Thailand? ครับเป็นพวกโรคคอหอยพอกมีเยอะนะเมืองไทย Just like this one? อย่างนี้เป็นต้นนะครับ I had several patients with goiter. นะครับเรามีผู้ป่วยหลายคนที่มี I gave them transfer factor plus ผมให้ transfer factor plus and there was shrinkage. แล้วก็ไอ้ที่มันบวมขึ้นมานี่มันก็ลดลงขนาด Be sure to do a biopsy first. ส่วนใหญ่เราก็จะทำ biopsy เอาชิ้นเนื้อมาตรวจ Make sure it's not cancerous just like this one. เพื่อเอามาตรวจดูว่าไม่เป็นมะเร็งนะครับ Here's a mother tumor and this is the daughter tumor. นั่นก็เป็นเนื้องอกตัวแม่อยู่ที่คอตัวลูกไปอยู่ที่หัวแล้ว Hopefully she doesn't grow another one here. หวังว่าเธอคงไม่ต้องมาอีกข้างนะครับมันจะได้สมดุล Well, this is my favorite. อันนี้เป็นตัวโปรดของผมเลย Doctors made a study on stage 4 cancer patients. แพทย์ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ You know what's the meaning of stage 4 cancer? 4เข้าใจความหมายของมะเร็งขั้นที่4ใช่ไหมครับ Terminally ill, end of the stage. Is there stage 5? Is that the church already? It's in the coffin already. Stage 6, it's 6 feet below the ground already. ก็ขั้นที่4นี่คือป่วยมากแล้วนะครับแย่แล้วไม่มีทางรักษา So stage 4 are terminally ill patients. นะครับขั้นที่4นี่คือป่วยอย่างรุนแรงนะ So the doctors gave transfer factor plus to these patients. เพราะแพทย์ก็ให้ transfer factor plus กับผู้ป่วยคนนี้ On the average, if you're stage 4, you have lung, liver, brain metastasis, that's considered stage 4. You have 3.7 months to live, between 3 to 6 months to live. เมื่อคุณเป็นมะเร็งถึงขั้นที่4เนี่ยเชื้อมะเร็งมันจะไปถึงสมองไปถึงตับไปถึงปอดหมดเรียบร้อยแล้วโดยเฉลี่ยจะมีเวลาที่อยู่รอดชีวิตได้ประมาณ 3.7 เดือนคือไม่เกิน4 เดือน What would you do if you have 3 to 6 months to live? ถ้าเราจะทำไงครับถ้าเรามีเวลาเหลืออยู่3ไม่เกิน6 เดือน Whenever I have this kind of patient, I don't become aggressive in the treating like chemotherapy. That makes a patient worse. เวลาผมเจอผู้ป่วยที่มาในขั้นที่4แบบนี้ผมก็จะไม่รักษาเขาโดยวิธีการที่รุนแรงอย่างเช่นให้เคมีอะไรต่างๆ So the doctors for this stage 4 cancer patient, they gave transfer factor plus. And after 6 months, สำหรับแพทย์นะครับเวลาเจอผู้ป่วยแบบนี้เขาก็ให้ transfer factor plus แล้วหลังจาก6 เดือนผ่านไป 6 months meaning supposedly all of them should have been died. โดยปกติแล้วหลังจาก6 เดือนผ่านไปเนี่ยโดยทั่วไปแล้วพวกนี้ควรจะเสียชีวิตไปแล้วถูกไหมครับ 16 out of 20 were still living. 80% were still living after transfer factor for 6 months.
ผู้ป่วย16คนจาก20คนหรือ 80% ยังมีชีวิตอยู่หลังจาก6 เดือน Ladies and gentlemen, this is the secret why my stage 4 cancer patients live longer. นี่ก็คือเคล็ดลับว่าทำไมผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมยังมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น It doesn't mean that if my stage 4 cancer patients take transfer factor, they will live forever. มันไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมใช้ transfer factor ไปแล้วจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะครับ This is not the fountain of youth, but at least they can extend the life, better quality of life. นี่มันไม่ใช่เป็นยาที่ชุบชีวิตแต่อย่างน้อยมันยืดชีวิตของคุณให้ยืดยาวขึ้น Have you seen this kind of patient with diabetes? เห็นผู้ป่วยแบบนี้ไหมครับที่มีแผลเบาหวานเนี่ย Sometimes doctors will just simply chop them off away. โดยปกติทั่วไปแพทย์ก็จะแบบตัด But this patient took transfer factor and controlled the infection and look at that there was healing. นะครับผู้ป่วยคนนี้ก็ทาน transfer factor เข้าไปเนี่ยก็จะเกิดอาการที่แผลก็เริ่มรักษาตัวแล้วหายขึ้นภายในเวลาถึง 3-4 เดือน This patient has a rare disease known as ulcerative colitis or Crohn's disease. This is the oral manifestation. นี่ครับผู้ป่วยคนนี้ก็เป็นโรค Crohn disease ที่เกิดขึ้นที่ปาก And after just simply 1 month of taking transfer factor, there was healing. หลังจาก1 เดือนของการ transfer factor ผลลัพธ์ที่เกิดปรากฏขึ้นก็คือดังนี้ Ulcerative colitis is an autoimmune disease. Crohn disease นี่เป็น autoimmune disease. This patient has severe infection of the hand. ผู้ป่วยคนนี้นี่ก็เป็นการติดเชื้ออย่างรุนแรงที่มือ Would you just simply chop this off away? โดยปกติแพทย์ก็จะตัดนะครับตัดทิ้งไป But he took antibiotics and transfer factor and just was healing in 1.5 months. ทานยาปฏิชีวนะคู่ไปกับ transfer factor 1 เดือนครึ่งก็ดีขึ้น Have you had chicken pox? เรามีอิสุกิไทยไหมครับ Anybody had chicken pox? เคยเป็นใช่ไหม You had chicken pox the second time around? เรามีอิสุกิไทยครั้งที่ 2ไม่เคยติดครั้งที่ 2ไม่เป็นครั้งที่ 2 No, only once, เป็นครั้ง right? เดียวใช่ไหมครับ The second time around, the cousin of the chicken pox, shingles or herpes zoster will attack you. นะครับครั้งที่ 2นี่ก็จะเป็น shingles หรือ herpes zoster This is herpes zoster. It's very painful because it attacks the nerves. นะครับ herpes zoster นี่มันค่อนข้างจะเจ็บปวดนะครับเพราะมันกระทบกับเส้นประสาทด้วย But this patient took transfer factor and in just 4 days there was healing. ในเวลา 4 วันนะครับผู้ป่วยคนนี้ทาน transfer factor 4 วันอาการก็ดีขึ้นอย่างปรากฏเห็นได้ชัด Again, there's severe infection of the leg. แล้วก็การติดเชื้อที่ขา There was healing after transfer ที่เกิ factor. ดก่อนและหลังจากการใช้ transfer factor The lower part of the leg, ช่วงปลายขานะครับ there was healing after transfer factor. ทาน transfer factor เข้าไปแผลก็หายดี Is there a side effect when you take transfer factor? มีผลข้างเคียงไหมครับเวลาทาน transfer factor No. ไม่มี No side effect? Yes. ไม่มีผลข้างเคียงเนาะ If you want to recruit somebody to try transfer factor, the question will definitely, oh, if I take this, is there side effect? That's the usual question. เวลาเราแนะนำผลิตภัณฑ์ไปคนก็จะถามว่ามีผลข้างเคียงไหมก็คือ The answer should be there is no side effect, but there's a reaction. That's what we call Herxheimer reaction or feeling worse before feeling better. นะครับจริงๆแล้วคำตอบของเราก็คือไม่มีผลข้างเคียงแต่อาจจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนิดหน่อยเราเรียกว่าอาจจะต้องรู้สึกแย่สักนิดก่อนที่มันจะดีขึ้น Other names of Herxheimer reaction is JHR, Jarrick's Herxheimer reaction, Herx reaction, Herx, in layman term we call it healing crisis, detox reaction or the die-off syndrome. นะครับมันมีคำหลายๆคำที่เรียก Herxheimer reaction ที่ใช้กันทั่วไปก็คือ healing crisis, detox reaction หรือ die-off syndrome. What is the reason for this? อะไรมันคือเหตุผลตรงนี้ครับ There's a short term from days to weeks detoxification reaction of the body. มันมีเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะครับระหว่างไม่กี่วันถึงไม่กี่สัปดาห์เป็นการที่ร่างกายกำลังขับพิษออกจากร่างกาย Once a patient take transfer factor for the first time, หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยบริโภค transfer factor เป็นครั้งแรก this information code will activate the immune system. นะครับข้อมูลที่ร่างกายได้รับเข้าไปนี่ก็จะไปกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน And the immune system, once activated, will kill the bacteria, will kill the virus, will kill the fungi, will kill the cancer cells. นะครับพอภูมิคุ้มกันได้รับการกระตุ้นขึ้นมามันก็จะเข้าไปจัดการกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆที่อยู่ในร่างกาย These pathogens, once they die, they send off toxins. นะครับพวกเชื้อเหล่านี้พอมันตายเนี่ยมันก็จะคายพิษออกมา
and the toxins is not easily eliminated by the body. แล้วไอ้พิษเหล่านี้มันก็ไม่ใช่อะไรที่ร่างกายจะขับทิ้งกำจัดได้ง่ายนะ That's why these symptoms create flu-like symptom, headache, joint, muscle pain, body ache, sore throat, general body malaise, sweats, chills, and nausea. นะครับอาการที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆคนกำลังเป็นไข้หวัดนะครับมีการปวดศีรษะปวดตามข้อปวดกล้ามเนื้อปวดตามร่างกายเจ็บคอนะครับอาการอ่อนเพลียมีเหงื่อแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนจับไข้หนาวสั่นมีอาการวิงเวียนบ้าง Actually, this is a sign that healing is taking place. นั่นก็คือจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าการรักษาตัวมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว I like it better when there's a reaction. That means the immune system is working. ผมชอบมากกว่านะครับที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยานั่นเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่ามันมีการรักษาตัวและร่างกายกำลังตอบสนอง Once again, an immune system reaction of the endotoxins that are released when large amount of pathogen are being killed off. นะครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับระบบภูมิคุ้มกันมันเป็นปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันที่มีต่อพิษที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากเชื้อต่างๆจำนวนมากได้ถูกกำจัดทิ้งออกไป The body does not eliminate this toxin quickly enough. ร่างกายไม่สามารถกำจัดไอ้พิษเหล่านี้ได้เร็วพอ Thereby, worsening symptoms do not indicate failure of treatment, but as a matter of fact, it is usually the opposite. จริงๆแล้วเนี่ยอาการที่มันรู้สึกว่าเลวร้ายลงไม่ได้บอกว่าไอ้การรักษาร่างกายของตัวเองของระบบภูมิคุ้มกันมันล้มเหลวนะครับแต่ตรงกันข้ามมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายเรากำลังทำหน้าที่ของมัน I was a skeptic before. ก่อนหน้านี้ผมเองก็ไม่เชื่อ Especially doctors, it's very difficult to recruit doctors, right? โดยเฉพาะหมอเนี่ยมันยากใช่ไหมครับที่จะไปรีครูทหมอมาสักคน But you might wonder how come this doctor become a lecturer here? แล้วคุณอาจจะสงสัยแล้วหมอคนนี้เนี่ยทำไมถึงมาบรรยายเรื่องนี้ที่นี่ As I've said at the start of my lecture, 3 years ago, we have a family friend known as Mr. Moises Oban. He goes to my clinic almost every week. อย่างที่ผมเล่าให้ฟังประมาณ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีเพื่อนของครอบครัวที่ไปคลินิกผมทุกสัปดาห์ He was very persistent to tell me that transfer factor works for cancer patients. เขาไม่เคยลดละเลยที่จะบอกผมว่า transfer factor มันสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้ But because he's a family friend, แต่เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของครอบครัวของเรา I just told him, well, medical representatives goes to our clinic and give out sample to doctors. Can you also give me sample so that I can try it on my patient? ผมบอกเขาว่าแบบดีเทลยามาที่คลินิกผมทุกวันเขาก็ให้ตัวอย่างยาไม่กิน transfer factor นี่คุณเอาตัวอย่างให้ผมลองใช้กับผู้ป่วยมันได้ไหม So actually he gave me 1 bottle. เขาก็จำใจให้ผมมาขวด But actually I don't have intention of using it. I just got the 1 bottle so that I can get rid of him. แต่จริงๆแล้วผมตอนนั้นผมไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะใช้มันเลยผมแค่ยอมรับขวดมันไว้จะได้กำจัดไม่ต้องมา So I got the bottle and place it over the shelves and leave it there for 3 months. I did not touch it. ผมก็รับขวดหนึ่งที่เขาให้มาแล้ววางไว้บนชั้นลืมไปเลย3 เดือนไม่ได้แตะต้องเลย Until this patient came along. จนกระทั่งผู้ป่วยคนนี้มา This is a post-mastectomy patient. This is a scar. I removed the breast. This is the scar of the removal of the breast, mastectomy. นี่ก็คือแผลเป็นจากการผ่าตัดเอาเต้านมออกไปนะครับ I removed the breast because there was breast cancer. ผมต้องตัดเต้านมออกไปเพราะเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ After surgery, she underwent chemotherapy. หลังจากผ่าตัดเนี่ยเธอก็ผ่านกระบวนการเคมีบำบัด She chose one of the very expensive chemotherapy, 60,000 per cycle for 6 cycles. That is how much? นะครับเธอเลือกการทำเคมีบำบัดที่ค่อนข้างแพงนะครับครั้งหนึ่ง60,000 what pesos 60,000 pesos, so probably in baht that's 40,000 baht. ประมาณครั้งละ 40,000 40,000 baht per cycle รอบ for ละ 6 cycles. เป็นเวลา4 รอบก็200,000 How much? 40 times 6, 240,000 baht. 240,000 And then after surgery, she had radiation treatment. In baht, that would be around 60,000 baht. นะครับหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็ไปทำรังสีบำบัดอีกก็อีกครั้งละประมาณ 60,000 How much is that? 240 plus 60, 300,000 baht already. Is that a lot of money? เยอะไหมครับ A lot. For the rich, not so much, but สำหรับ for คนร her, วย it's ก็ไม่ already เท่าไหร่ a lot of money. สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเยอะนะ After radiation treatment, she was maintained on hormonal tablet
That's roughly 250 baht every day for the last 2 years. หลังจากทานรังสีบำบัดแล้วก็ต้องให้การบำบัดด้วยฮอร์โมนอีกวันละ1เม็ดเม็ดละ250 บาททุกวันเป็นเวลา1 ปี So you can see she spent a lot of money already. เห็นได้เลยนะครับว่าเธอใช้จ่ายไปเยอะมากในการรักษาตัว After 2 years, she had all these nodules growing on her chest. หลังจาก2 ปีผ่านไปก็จะมีตุ่มเล็กๆนี้เกิดขึ้นบนหน้าอก I even made a biopsy of one of these nodules. ผมก็เอาปุ่มพวกนี้ไปทำไบออปซี The result turned out to be breast cancer. มันปรากฏว่ามีเซลล์มะเร็ง She cried and said, Doc, why did I have breast cancer again? I already had a good surgeon. แล้วเธอก็ร้องไห้บอกว่าทำไมเธอถึงเป็นมะเร็งทรวงอกอีกทั้งที่รักษาทุกอย่างอย่างดีมาแล้ว I chose the best expensive chemotherapy. ผ่าตัดก็ทำไปแล้วทำคีโมอย่างแพงที่สุดดีที่สุดก็ทำไปแล้ว I completed the radiation treatment and even hormonal treatment. ทำรังสีบำบัดก็ทำไปแล้วบำบัดด้วยฮอร์โมนก็ทำไปแล้ว The reason is probably low NK cell activity. เหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปริมาณ NK เซลล์น้อยเกิน Chemotherapy does not kill all cancer cells at that. There are some tumors that might be left behind circulating in the system. เคมีบำบัดมันก็อาจจะไม่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ทั้งหมดมันก็จะมีเซลล์มะเร็งที่หลงค้างอยู่ในระบบหลงค้างอยู่ในระบบ If you have low NK cell activity, that tumor can still grow back just like this one. ถ้าเรามีกิจกรรม NK เซลล์ในร่างกายต่ำเกินไปมันก็อาจจะเซลล์มะเร็งก็อาจจะกลับเข้ามาแล้วเติบโตใหม่ได้เหมือนกับกรณีนี้ So what is my advice to the patient? เพราะฉะนั้นผมแนะนำคือว่าไงครับ You think surgery is good enough? I will remove the whole chest. คิดว่าจะผ่าตัดจะดีไหมจะได้เอาทั้งยวงออกเลย No, that's not an option. นั่นไม่ใช่ทางเลือก Radiation treatment, she had it before, so there's no second radiation. การทำรังสีบำบัดก็ทำมาแล้วไม่มีครั้งที่สอง So the only option she has left is another chemotherapy. เพราะฉะนั้นทางเลือกเดียวที่เธอเหลือก็คือทำคีโมอีกครั้งหนึ่ง Not the 40,000 baht, but now 120,000 baht. คราวนี้ไม่ใช่ชุดละ 40,000 แล้วชุดละ First 120,000 cycle, more expensive. When she heard that, she cried, "Oh my God, I'd rather die though." แต่พอเธอได้ยินว่าครั้งละ 12,000 เธอแบบไม่ไหวแล้วยอมตายที่120,000แล้วยอมตายดีกว่า So I told her, "Okay, before you die, you just take this transfer factor ก็เลย first. บอกว่าถ้าอย่างนั้นก่อนตายลองกินทรานสเฟอร์ดูหน่อยแล้วกัน For whatever purpose it may serve, I have nothing for you, so you just try transfer factor instead, right?" ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้ป่ะแต่ผมช่วยคุณไม่ได้แล้วมันมีไอ้นี่อยู่ขวดหนึ่งลองเอาไปกินดูแล้วกัน I was told that the dosage should be at a high dose of 5 capsules 3 times a day. 5 before breakfast, 5 before lunch, and 5 before dinner. ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าต้องกินไฮโดสหน่อย5 เม็ดก่อนอาหารเช้า5 เม็ดก่อนอาหารกลางวัน5 เม็ดก่อนอาหารเย็น How many capsules is one bottle? ในขวดพลาสติกขวดหนึ่งมีกี่แคปซูลครับ90 90? The same in the Philippines, it's 90 capsules. ก็มี90แคปซูลในหนึ่ง So 5, 5, 5, that is 15 capsules a day. วันละ15แคปซูลแล้วใช่ไหมครับ How many days to finish the bottle? ประมาณ6 วัน So you know 6 days. 6 days she called my clinic. อีก6 วันเธอก็โทรมาที่คลินิก Doc, do you still have that sample? I feel good with that, the sample you gave me. ตัวอย่างที่คุณหมอให้มาเนี่ยดีมากเลยตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้น I told her I was only given 1 bottle. So you better contact Mr. Moises of one for the succeeding dose until she reach 1 month. นะครับผมบอกว่าผมมีอยู่ขวดเดียวให้ติดต่อคนที่เอาขวดนั้นมาให้ผมเนี่ยนะครับเพราะเธอก็กินต่อไปจนกระทั่งครบ1 เดือน For sure, she completed 1 month. แล้ว1 เดือนเธอก็ทานจนครบ After 1 month, she came back to my clinic. หลังจาก1 เดือนเธอกลับมาที่คลินิกผมใหม่ Oh my God, what is this lady doing here again? ผมสงสัยว่า What problem will she bring me? วันนี้เธอจะเอาปัญหาอะไรมาให้ผมขบอีก When she came into my clinic, she gave me a hug. ตอนที่เธอเข้ามาในคลินิกเธอก็กอดผม Doc, thank you. You gave me that medicine. ขอบคุณที่แนะนำยาตัวนั้น Why? What happened? อะไรครับเกิดอะไรขึ้น This is what happened. นี่คือสิ่งอะไรที่เกิดขึ้น The tumors dried up. ครับไอเนื้อร้ายมันก็แห้งไป Before and after, in just 1 month of transfer ก่ factor อนหน้า high dose. และหลังเพียงเวลา1 เดือน Because of this patient, I became a true believer that transfer factor works for my patient. เพราะผู้ป่วยคนนี้ผมก็เลยกลายเป็นผู้ที่เชื่อและศรัทธาว่า transfer factor สามารถใช้ได้ผลกับผู้ป่วยมะเร็งของผม This is the starting point where I became a true believer of transfer factor. นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเป็นคนที่
เชื่อในผลลัพธ์ของ transfer factor and I give it all to my patient แล้วจากนั้นมาผมก็ให้กับผู้ป่วยของผมทุกคน and they're all very happy patients แล้ววันนี้ทุกคนก็เป็นผู้ป่วยที่มีความสุข It comes from animal มันมาจากสัตว์ It's also good for animals มันก็ใช้กับสัตว์เลี้ยงได้ This is our Persian cat at home นี่ก็คือแมวเปอร์เซียของเราที่บ้าน One time she got sick and do not want to eat วันหนึ่งเธอป่วยแล้วก็ไม่อยากจะกินเบื่อ What I did was get one capsule and insert it to her mouth สิ่งที่ผมทำก็คือเอามา1 แคปซูลก็ยัดปากเข้าไปเลย The following day she was up and about นะครับวันรุ่งขึ้นเธอก็ลุกขึ้นมาวิ่งเล่นได้ So it's also good to your favorite pets มันสามารถใช้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราได้ด้วย So this is transfer factor plus นี่คือ transfer factor plus It is plus because it has this plus the added ingredients like mushroom, shiitake, maitake, agaricus blazei, soybean extract. These are all anti-inflammatory, anti-cancer property. นะครับที่เรียกว่า plus เพราะมันเพิ่มเติมสรรพคุณของส่วนประกอบเหล่านี้ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้ทั้งแก้การอักเสบแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งทั้งสิ้น This is the advance, which is the trifactor pure transfer factor. นะครับนี่ก็คือ advanced trifactor formula We give it for asthma, allergy, and autoimmune diseases. เราก็ให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องหอบหืด autoimmune disease แล้วก็ภูมิแพ้ต่างๆ Then we have the Rio Vida. แล้วเราก็มี Rio Vida This is my daughter's favorite. นี่คือของโปรดลูกสาวผมเลย Just remember that this bottle, when you open it up, จำไว้นะครับขวดนี้เวลาเปิดแล้วเนี่ you ย put it in the refrigerator. ใส่ตู้เย็นไว้ When you put it in the refrigerator, เวลาที่เราใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย put it up there, not below. ใส่ไว้สูงๆอย่าให้ลูกหยิบถึง Because when you put it below, your daughter will open the ref. I saw my daughter put a straw and drink the whole bottle in just one session. เพราะถ้าเราวางไว้ต่ำๆเนี่ยลูกหยิบถึงเนี่ยอาจจะเปิดทั้งขวดเอาหลอดใส่แล้วก็เดินดูดเลย Too expensive for a juice, huh? แพงเกินไปที่จะเอามาแทนน้ำผลไม้พื้นๆนะครับ When we travel abroad, we usually bring the burst. Do you have the burst here? No, You don't have. เวลาเดินทางเนี่ย Rio Vida Burst ใช้ประโยชน์ได้ดี We have the burst here, and when we go to the States, we don't have to refrigerate this. We just carry the burst wherever we go. นะครับเวลาเดินทาง Rio Vida Burst เนี่ยเราก็สามารถพกติดตัวไปด้วยได้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ Rio Vida contains acai berries. Rio Vida นี่มีส่วนประกอบสำคัญคือ acai berry This is the best berry in the world. นี่คือเป็นเบอร์รี่ที่ดีที่สุดในโลก This comes from Brazil, มาจากบราซิลนะครับ and it contains the highest antioxidant property. มีคุณสมบัติแอนตี้ออกซิแดนต์ที่สูงที่สุด We call it the highest ORAC value. ก็เป็นค่าออแรกที่สูงที่สุด Aside from the acai berries, it also contains the other berries, but the most important berry is the acai berry. นอกจาก acai berry ยังมีเบอร์รี่อื่นๆด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดคือมี acai berry You take vitamins here. มีใครทานวิตามินบ่อยๆที่นี่ You don't take vitamin? No more? ไม่กินวิตามินกันอีกแล้วเหรอ Why do people take vitamins? คนเราบริโภควิตามินเพราะอะไร It's because of the antioxidant property of the vitamin. พวกเราบริโภควิตามินเพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ใน Every day, because of our cell metabolism, our cell dies and give off oxygen-free radicals. นะครับทุกๆวันในร่างกายเรามีการเผาผลาญแล้วก็มีออกซิเจน These are the free charge radical being produced as your cell die off every day. นี่ก็เป็นอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในขณะที่เซลล์ในร่างกายเราตายรวมทุกวัน And this is poisonous to the body. นี่ก็เป็นพิษต่อร่างกายนะครับ If you take antioxidants like vitamin, this will counter the attack of free charge radicals. ถ้าเราทานวิตามินเข้าไปเพื่อสารต้านอนุมูลอิสระมันก็จะเข้าไปต่อต้านไอ้พวกอนุมูลอิสระเหล่านี้ที่เกิด So the more antioxidant or vitamins you take, it counteracts aging. ยิ่งเราทานวิตามินมากเท่าไหร่ทานแอนตี้ออกซิแดนต์มากเท่าไหร่มันจะช่วยชะลอความแก่ So you will look younger. เพราะฉะนั้นคุณก็จะดูไม่แก่ It also enhances your immune system. มันก็จะช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย But patients who consume a lot of fruits and vegetables typically do not need antioxidants or vitamins. แต่ผู้คนที่บริโภคอาหารผักและผลไม้บ่อยๆโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องทานสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่ม As I've said, ORAC value, acai berries has the highest ORAC value. What's the meaning of ORAC? ORAC stands for oxygen radical absorbance capacity. ก็แปลว่า Oxygen Radical Absorbance Capacity คือความสามารถในการดูดซึม
อนุมูลอิสระของออกซิเจน Any food for that matter or any fruit for that matter has certain ORAC value. ผลไม้แต่ละชนิดมีค่าออแรกที่แตกต่างกัน Some food has higher ORAC value, meaning to say it absorbs more of the free radical. If it is high ORAC value, it absorbs more of the free charge radical. It has low ORAC value, it absorbs less of the free charge radical. So the higher the ORAC value, the better, ถ้า right? ค่าออแรกสูงเนี่ยหมายความว่ามันสามารถดูดซับอนุมูลอิสระได้มากถ้าค่าต่ำก็หมายความว่าดูดซับอนุมูลอิสระได้น้อยยิ่งสูงยิ่งดีครับ So ORAC test measures the amount of antioxidant absorbing capacity in the food. เพราะฉะนั้นค่าออแรกก็เป็นการทดสอบเพื่อวัดความสามารถในการดูดซับอนุมูลอิสระของอาหาร So our acai berries is here. อาซาเบอรี่อยู่ข้างบนนั้นเห็นไหมครับ Look at the ORAC value. ค่าออแรกต่อ100 กรัมเท่ากับ 102,700. 1,2,700 This is not done by 4Life Research. I got this from the internet. นี่ไม่ใช่ for life ทำนะครับนี่มาจากอินเทอร์เน็ต Acai berries, 102,700, the highest. อาซาเบอรี่สูงสุดนะครับ100 กรัม 1,2,700 Is goji juice prevalent in Thailand? You've heard of goji juice? You see, because we have some downline in the Philippines and they said, oh, goji juice is better than your Rio Vida. So I look at it in the internet. Oh, the ORAC value is only 25,000. ผมมีดาวไลน์บางคนที่บอกน้ำโกจิมันดีกว่าริโอวีด้าผมก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วมาให้ดูนะครับเนี่ยว่าโกจิ100 กรัมได้ 20,000 So if they claim that their goji juice is effective, our acai berries is 4 times more effective than their goji juice. ถ้าเขาบอกว่าน้ำโกจิมันให้ประสิทธิภาพได้ดีเราพิสูจน์ได้ว่าอาซาเบอรี่ให้ได้ดีกว่า You've heard of noni fruit before, noni juice? น้ำลูกยอจำได้ไหมครับ Oh, look at the ORAC value, it's only 1,500. 1,506 And most famous probably in Thailand is? น้ำมังคุด Namangkut, you mangosteen. แมงโกสตีน It's only 530 ORAC value, 20 times less than our acai berries. ค่าออแรกค่า500 กว่าน้อยกว่าเราถึง So if their Namangkut says they are effective, we are 20 times more effective than they are. ถ้าเขาบอกว่าน้ำมังคุดมีค่าออแรกสูงเราบอกว่าของเราสูงกว่า20 เท่า And our Rio Vida not only contains acai berries, it also contains transfer factor. แล้ว transfer ริโอวีด้าของเราไม่ใช่มีเฉพาะน้ำอาซาเบอรี่นะครับยังมี transfer factor อยู่ในนั้นด้วย So some ladies use it for beauty product. They take Rio Vida for beauty purpose, antioxidant. นะครับ Yes, sir, you have a question? สุภาพสตรีบางคนก็บริโภคริโอวีด้าเพื่อการชะลอความแก่และความงามโดยเฉพาะ ช่วยถามนิดว่ารีวิด้าที่มันได้เขาเนี่ยข้างขวดระบุว่ามีอาซาฮิเบอรี่หรือเปล่าครับ Does it indicate on the bottle in the Philippines that Rio Vida contain acai berry? Yes. in Thailand You don't put it there. Okay, so in our country, you have to indicate what ingredients are inside. นะครับในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาต้องระบุว่าอะไรอยู่ข้างใน And to top it all, worst thing is it's only the Philippines. You have to put there the label, no approved therapeutic claim. นะครับก็ in Thailand too In Thailand too. ในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ต้องระบุไว้บนฉลากนะครับว่าไม่มีการทดสอบว่าให้ผลในการรักษาโรคใดๆซึ่งประเทศไทยก็ให้เขียนอย่างนั้น I always tell my patients that although there is that label there, but in the U.S. they are very strict with the Food and Drug Administration there in the U.S. It's not restricted there in the U.S. How should we restrict it in the Philippines? We are not very strict. สิ่งที่ผมอธิบายให้ผู้ป่วยผมหรือลูกค้าผมในฟิลิปปินส์คือบอกในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆที่เขาเข้มงวดกว่าประเทศอย่างพวกเราเนี่ยเขายังไม่จำเป็นจะต้องให้เขียนอย่างนั้นเลยแต่ก็ไม่เข้า